diris: duas res tamen nasatis diversas, ed est hinc tu defendis usum lingua latina in Republica Literaria. In Republica Literarum quae nunc est, et mea sententia iure meritoque et optime affirmas inter homines qui tractent litteras, lingua latinam esse vehiculum quasi et vinculum optimum quo inter se coniugi possit. Neque opus esse alis linguis, quia si studio literis latinis et grecis, si studio historie grecorum et romanorum, si studio historie medietatis, si studio philosophiae medietatis, altetiam recensiorum temporum, lingua latina est mihi panis quotidianus, ideoque absurdum et omnino abstrae est ad alias linguas confugere. Inc tamen dicis nobis opus esse etiam loqui latine de potione arabica e de alis rebus quotidianis. Quod quidem potest non omnino repugnat, sed sunt dueres quae inter se non necessario coniunguntur, ut mi videtur. Et quid alis insinuant? Posso una mia esperienza breve? Con fine di studia di filologia classica, mi dici Bix Nil, letteratura classica non lei, e mi interrogavi. Et sicut Socrates sibutis quaesidit quis legit litteras et romanos et graecos. Et quaesidit et neminem inve. Tantum inveni eos qui latine locuntur lingua latina modernum. Si aliquis latine non locuntur cum difficultatibus lingua latina legi. Non et tu olim scripsisti etiam symbolam de acre? Scripsisti commentationem de acre? Tu scripsisti, non? Tu, in esito. No, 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 executationis meae ad lingua latina loquendam, tantum meius leget. Sunt ali, qui habeant alias opiniones. Meo ad novi consentio, mea qui consententia latinitas quam hoem occupatur iuam, quel activam, es presertim metodus utilis mirifica cocelerius libros latina scriptos longam traditionem latina non tantum antiquam sed etiam aetatis literarum natarum et medievalis et cetera legere possimus. Rectis. Haec est causa quam forse practicam vocare possemus. Certe, rectis. Sed non capiriamus ex opinionibus omnium hoc colligere possumus atque conficere. Esse quasi gradus varios. Primus gradus, quem mihi videtur difficile posse opugnari, esse hunc. Primus gradus est hic. Exercemus lingua latinam, usu quodam divido, dicamus vivos, divido, loquendo, scrivendo, ut possimus facilius, quo facilius leggere possimus scriptores antiquos, scriptores medie, quindi citore gratis, renascentium literarum, et etiam recensiores.
Hoc tantum modo iqui mala fide perdite sunt, oppugnant. Quia patet, si quis loquitur expedite, si quis potes scrivere in lingua, si quis possidet plurima vocabula et etiam potest ipse adibere facile sine animi contenzione omnes structura suius linguae, omnes partes, non solo morphologis, etiam syntaxios, si in tesauro et in penum memorie sue facile invenire potest et inde expromere iuncturas usitatissimas ad scriptores facilius leget ipsus scriptores hoc patet et inde illud etiam colligitur hanc methodum in scholis esse inducendam quo celerius discipuli ad scriptores ad uci possit. Illes primus creatus multi sunt qui etiam adversento cui crei sed i mi videntur mala fide predidi. Ed es hoc dicunt tantum modo prejudicatis qui gustam opinionibus infecti, non dixer in affecti, sed infecti, et adversantur, dice, vis, rationibus quod decendi, tantum modo qui ad ipsi hoc facere non posso. Ergo tamquam pulpes ad upam, cum repetitis saltibus ad racemos, dire non potuissent, dixerunt, hanrem esse pessima, sed i non sunt audiere. Secundus gradus tamen, iam controversiam quandam excitat. Est ne opportunum ad non ut i qui nunc litteras colunt historiam literarum, historiam rerum gestarum et alias disciplinas affines, scribant saltem nisi loquantur latine. Est ne hoc opportunum, ego credo est opportunissimum, sed de hac re varie sunt opiniones. Quidam credunt, exemplia, Josephus Eisenbein, credebat fortasse non esse primum finem proponendum ut litere servarentur. Et ille erat vir magni nomnis et magni auctoritatis, sed etiam vir integer. Ille est vir qui eaque dicebat non profitebatur tantum modo qui erat prejudicatis qui justam opinionibus commotus, perturbatus. Sed rebera nimita subducta querazione proferebat opinione sua metà periodo. Denes tertius gradus, num lingua latina possi fieri num temporis lingua omnium gentium, aut lingua qua nos colloquamur recenderebus quotidianis. Quod certe potes fieri in cui vos circulis, ad certo sum possit ne fieri lingua europeorum, exempli grazie aut quidam sperant et somniant. Et etiam cogitandum, hodie noster Antonius laudavit sententiam quam protulit Valafridus Strom. Quae sententia iam erat sepius prodata a cui busta humanitatis restitutoribus seculis volventibus, sempre grazie a Mureto et a Valis in sequentibus seculis. Id est, linguam latinam quasi apoteosim subisse, in numerum relatam esse deorum, non posse iam mori, qui perque immortalitatem sit adepta. Et, ut tamen apoteosim subeamus aut ad deos immortales perveniamus, opportet moriamur. Et est nisi morimur, non possumus fieri divi. Et hoc cur, qui a lingue quae nunc, et siam nunc in usu hominum vigent quotidiano, subeunt perpetuas et continuatas mutationes, quibus fit ut magis similes sint, aut similiores sint, evadant, fluvio labenti, fluvio currenti, quam rei stabili et certae. Ergo, una ex virtutibus lingua latine, hec est quod est immutabilis. Nos possumus adere nova vocabula, sed structura linguae latine, iam inde abetate Ciceronis, non mutatur.
Hoc Valafridus satis bene illustravit suo libro, non è? Applauto a Ciceronem sunt mutationes satis magnae. Post Ciceronem, lingua, qua nostra latinam dicimus, id est ea lingua qua scripserunt homines, qua locuti sunt in senatu, qua locuti sunt in suis orationibus splendidissimis et magnificentissimis, ea lingua vix mutata est. Quod attinet ad structura, id est ad morphologia et ad syntaxe. Paucissima mutata sunt, et ea tam levia ut non possimus credere hoc natura factum esse. Hoc sine dubio factum est, quia alia fuit lingua quae mutabatur quotidie, alia fuit lingua quae mutabatur viridonti. Ergo, hec quae videtur esse mors linguae non est tamen vitium, est virtus. Quia hoc modo factum est ut lingua Ciceronis, sit eadem qua usus est Laurentius Valla, aut Erasmus, aut Pascolius, aut Vicus, aut mensu Ludovicus Colvergius. Et hoc modo hec lingua vicit non solum illam execrationem et damnationem babelicam, qua celere omnes linguae sunt affectae, sed vicit et superavit etiam execrationem temporis, quia cum alie lingue mutentur adeo ut nunc hile qui loquitur Gallice non possit facile leggere le Roman de la Rose, qui loquitur odie Anglice non facile possit leggere, imo non potes leggere Elfricum, aut nescio Beowulf, e qui loquitur et scribit et legit Latine potest eadem fere facilitate leggere Ciceronem et Erasmum. Et hec est virtus maxima. Si lingua latina iterum restituetur in vitam veram, sicut factum est lingua ebraica, si iterum restituetur in linguam vivam, amittere tac virtute, quia sine dubio statim mutaretur ut omnes lingue neolatine mutate sunt. Ergo, nescion revera nos sperare possimus linguam latinam iterum restitutum in vitam. Ego equidem hoc non multum spero. Spero lingua latina possa restitu in usum virorum doctorum, che est instrumentum utilissimum, quo viri docti omnium etatum et omnium gentium inter se facile, de qui bustam argumentis colloqui possunt. Nulla ambiguitate, nulla difficultate, nulla obscuritate, d'un modo magnam et bonam operam collocaderint in hac lingua discenda, possum postea suas ipsorum opiniones aperire, neque sentire sicut sete fit nobis consumus in illis congressionibus omnium gentium, non è? Ubi anglice locuntur, neque sentire se minus bene posse aperire it quod animum concepit, quia ali, qui ex America, aut Britannia meliunt, melius, melioribus verbis, exquisitionibus, proprietate servata singulorum vocabulorum possunt id quod anima conceperunt exprimere. Ergo, lingua latina nos equat omnes, omnes dicimus in scola, aut ex libris, aut ex usu, sed ex usu quodam docto, ex usu quodam scolastico, et omnes possunt pervenire ad unum grado. Non idem est de lingua quam cum latte nutrisce succimus, quamquam ego per decem annos studui lingue anglice, non dixerim, me pervenisse ad undem gradum, ad quem pervenire potuerunt, iqui iam inde Atenei subiculis, cum in cunis essent, audierant hac linguam ex ore materno, ex ore paterno. Ergo, sunt tres gradus, tertius gradus, ut patet, quasi latus apertum offert inimicis latinitatis. Quia facile